Nyagosira Omweshimiwa Raila Odinga, Omorikito Frida Kerubo naikerane ase chinsemo echio onyara koba gakobwatereria emeroberio yanekigwa emambe ya rero ase abarai ao ao banyara koba bagoikerana erio korwa eng'ora yabo ase enchera ya bene. Ase enkwana yaye omogavana bw'ecounty ya Kisii Mosike Paul Simba Arati oyio boigo ore omokonyi bw'omorai bw'ekiama kia Orange Democratic Movement ODM nigo aesokia na komorera omosike Raila ase enchera ere engiya ase ateba nomorai bwerwete kwenekia oborai obuya naboigo osaba abarai bande banyare koba bakobwatia embwa yaye naboigo abarai ba gesiasa koenekia amasikani chingaki echiga ense ekomorera omosike Raila Odinga. Nomochie onarete obotoereru. Korende chitariki ikomi na isano chi'omotienyi o ikomi omwaka oyo iga, Jumatano, nerituko ritari ria botambe ase enka yaye Raila Amolo Odinga. Magega y'okorarigwa bene gokwera ase ense ya India ase are konyora obogwenia, Abakenya nigo baika ase enka eye na kera oyomo korera ase enchera yaye ya bene. Leo nimesikia habari mbaya, nikikunywa chai nikawacha hiyo chai kwa meza. Abarai ase abananchi nigo bainyora obotambe batarire na Raila Odinga. Omogabana bw'ekaunti ya Kisii Simba Arati ase ensemo yaye gakoinyora emeremo emenene Raila aenekirie ase orogendo rwaye rwa siasa. Mimi mkiniona baba amefanya, nimefika mahali nimefika. Kutoka Siaya. Hii kifo ya baba imetuweka tuko na uchungu sana, tena tulishtuka tukisikia breaking news ati Raila amekufa. Tumekuwa na huzuni, tumekuja hapa kama tunalia, tunaomboleza, lakini tuko na uchungu sana. Hii kifo Raila, hakuna mwenye ashai kufa kwa hii Kenya tukakuwa na uchungu. Raila alikuwa akisema no, no, akisema yes, yes. Kama majenzi walikuwa wana, wanauliwa huko kwa, kwa barabara, Raila alikuja akisema hiyo ni maandamano stop, ili stop, ili stop. Tutaenda wapi? Raila ame, ametuacha kama tuko na huzuni sana. Asante. Chingaki abange bakorera na kweumia ase ogosira kwaye bunamanyekanete n'abange baba ensemo yaye yogokora amasoezi nigo ekendesete ebitambaa ase ensemo eye bitarore ekegeri kiaye naende namange aenekigwa ase rituko ritang'ani riokomorera omorai bw'ekiama gia ODM. Gokomorera kobwatikana n'obokoreri bwaye nonya nabo maega yokorwa ogochika korwa ase omorai bwense Dr. William Ruto ase egeka kia amatuko atano na abere ase abakenya bairwe ribaga riogochikomorera ebinto binga buna ebio nigo birabe bikoenekigwa na ebinde ebinge. Egingo ripoti ria egetaseni gia ensoko eriane Kerubo Frida.